Mae trychinebau a dioddefaint yn nodweddiadol o'r byd dyn ni'n byw ynddo. Mae rhai yn waith na'i gilydd, ond dyn nhw ddim yn anghyffredin yn y byd chwaith. Tro ar ôl tro yn hanes y ddynoliaeth ers y gwymp, mae pethau ofnadwy yn digwydd. Yn Nydd Iesu Grist, ac dyn ni'n clywed yr hanes yn Luc 13, mae yna rhywrai yn cwestiynu pam roedd y pethau hyn yn digwydd. Dewch i ni droi at Luc 13 a newn ni ddarllen y 5 adnod cyntaf i ddechrau. Ac roedd yn bresennol y cyfamser hwnnw, rai yn mynegu iddo am y Galileaid, y rhai y cymysgasau Peilat ei gwaed ynghyd a'i aberthau. Ar Iesu gan ateb a ddwedodd wrthynt, ydych chwi'n tybied fod y Galileaid hyn yn bechaduriaid mwy na'r holl Galileaid, am iddynt ddioddef y cyfryw bethau? Nac oeddynt, meddaf i chwi. Eithir onid edef ar hewch, chwi a ddifethu'r oll yn yr un modd. Ni'r deunaw hynny ar y rhai y syrthiodd y tŵr yn Siloam ac a'i lladdodd hwynt. A ydych chwi'n tybied ei bod hwy yn bechaduriaid mwy na'r holl ddynion oedd yn cyfaneddu yn Jerusalem? Nac oeddynt, meddaf i chwi. Eithir onid edef ar hewch, chwi a ddifethu'r oll yn yr un modd. Yn ôl Iesu Grist felly, nid euogrwydd yr unigolion sy'n dioddef sydd dan sylw, pan fod trychineb yn digwydd. Mae yna egwyddor llawer fwy cyffredinol i'w weld yma. Mae trychineb o ba bynnag fath yn tystio am ein euogrwydd ni, i gyd, fel pobl, a'n angen ni gyd i edifyrhau. Nawr, efallai bydd rhai yn gwrando yn meddwl, wel, dyna negyddol, dyna ddiflas, dyna anobeithiol. Ond yw'r ateb mae Iesu yn rhoi i'r bobl hyn ddim yn gorffen fan hyn. Dim dyma ddiwedd yr hanes. Mae'r Iesu yn troi at ddameg o fyd ffermio, i esbonio pethau'n well. Darllenwn yn nawr adnodau 6 i 9. Ac fe addwedodd y ddameg hon. Roedd gan un ffigysbren wedi ei blannu yn ei wynllan, ac fe addaeth i geisio ffrwyth arno, ac nis cafodd. Yna fe addwedodd wrth y Gwinllannydd, wele, 2 blynedd yr ydwyf yn dyfod, gan geisio ffrwyth ar y ffigysbren hwn, ac nid ydwyf yn cael dim. Toref i lawr, pam y mae fe yn diffrwytho'r tir? Ond fe gan ateb a ddwedodd wrtho, arglwydd, gad ef y flwyddyn hon hefyd, hyd ond i ddarffo i mi gloddio'i amgylch a bwrw tail. Ac os dwg e ffrwyth da, onid e, gwedi hynny toref i lawr. Sylwch pwynt Iesu Grist fan hyn. Dyn ni'n byw mewn dydd o ras. Bod cynlleied o ffrwyth i weld ar y goeden, mae Iesu Grist sef y Gwinllannydd ar waith i newid hynny. Mae'n bwrw tail, mae'n disgwyl, mae'n amyneddgar. Bydd rhywrai yng nghanol y trychineb yma, yng nghanol y dioddefaint yma, yn dwyn ffrwyth. Gallwn fod yn hyderus bydd yna filoedd, os nad miliynau, fydd yn derbyn bywyd tragwyddol trwy'r cyfnod difrifol hyn. Achos mae Crist y Gwinllannydd ar waith. Sy'n dod ar meirwn fyw. Trwy ei groes a'i atgyfodiad, mae ar waith yn y byd. Dewch i ni glywed hyder Cristion o'r gorffennol. Dyma eiriau Thomas Charles. Syfled iechyd, syfled bywyd, cnawd a chalon yn gytun, beth ni sifil cyfamod heddwch, hen gytundeb 3 yn 1. Di anwadal yw'r addewid, cadarn byth yw cyngor Duw. Cysur cryf sy'r neb agredo, yn heiddiant Iesu i gael byw. Bym yn wyneb pob gorchymyn, bym yn wyneb angau glas. Gwelais Iesu ar Galfaria,
yn gwbl wedi cario'r maes. Mewn cystuddiau'r wyfyn dawel, y fuddugoliaeth sydd o'm ti. Nid oes elyn hwnna i mi niwed, mae'r ffordd yn rhydd i'r nefoedd fri.